Yog wb txiv tub thiab kwv Zoov Kuam peb mus yawm ntses raws li qhov nej pom ua ntej ntawd. Thaum no yog thaum peb los txog tsev lawm. Ntawm no yog cov ntses puag ta peb yawm, thiab tseem tshuav ib co nyob pem nruab nrab pem. Ib pliag mam muab thau rau nej pom kom nej paub hais tias hnub no peb cov txiv tub kwv tij peb mus yawm ntses tom ntug hiav txwv tau ntau npaum li cas. Ib pliag mam plauv qhov ntawd rau nej saib thiab. Thaum no yog thaum peb nyuam qhuav los txog ntua tsev xwb. Cov nej tab tom pom ntawm no yog cov ntses hnub no peb cov kwv tij txiv tub pais yawm raws li qhov nej pom ua ntej los ntawd. Ib hnab twg nws yog ib thoob dawb luaj li lub thoob ntawd. Yog li no xam tag nrho cov ntses peb pom ntawm no yog nws muaj 22 thoob, yog wb ob txiv tub li xwb. Ho nyob li ntawm kwv Zoov Kuam li tshaj li 10 thoob thiab. Xam tag nrho hnub no peb peb tug kwv tij txiv tub peb mus yawm yog tau 30 tawm thoob dawb. Yog li no cov ntses no yog ib co yawm yooj yim thiab qab kawg nkaus li. Qhov no nws tseem nyob rau hauv cov hnab es muab coj los suav seb hnub no yawm tau pes tsawg thoob xwb. Ib pliag no yuav muab cov ntses no thau mam li plauv dua rau nej sawv daws tau saib. Tam sim no nej pom cov ntawm kuv xub ntiag no yog cov ntses hnub no peb cov txiv tub mus yawm es kuv tham rau nej ua ntej ntawd. Tshuav li ib ob peb plaub tsib rau xya, tshuav xya thoob tom no yuav coj mus pub rau kwv tij neej tsa noj, twb tsis muab coj los nchuav rau saum daim lev no. Yog nchuav tag ntshe daim lev no twb yuav tsis txaus. Yog li no cov ntses nej pom ntawm no yog cov hnub no peb cov txiv tub mus yawm nyob rau tom ntug hiav txwv ua ntej raws li qhov nej pom los ntawd. Thaum no coj los nchuav rau qhov no lawm, yuav muab dej coj los ntxuav coj los tu rau hauv txeem txias es thiaj tau noj mus ua laj ua kam. Yog li no ib pliag no kuv poj niam mus hauj lwm los, nws mam los nrog kuv tu thiab. Cov ntses no ntau kawg nkaus li, nej pom yuav ua rau nej tsis ntseeg hais tias ua cas ntses yuav ntau tag npaum li no. Cov ntses no nws yog ib co qab kawg nkaus li. Cov ntses no nws tsuas luaj li, tus loj tsuas luaj li 2 nti xwb, cov me luaj li 1 nti ntau, nws ntev li ib dos ntau xwb. Lub caij no cov ntses tab tom muaj qe, mas muab coj los ci noj, ua noj nyob ntawm yus nyiam noj ua li cas los kuj tau. Mas cov ntses no yog ib co qab kawg nkaus li, peb kwv tij neej tsa Hmoob puav leej nyiam mus yawm kawg nkaus li. Lwm haiv neeg los luag yeej nyiam tib yam li cov me kwv tij Hmoob nyob thoob plaws txhua lub teb chaws uas muaj Hmoob nyob. Khuv xim ua cas nej tsis tau tuaj nrog peb nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Yog nej tau tuaj ntshe peb tej me kwv tij neej tsa Hmoob yuav sib tw mus yawm ntses ntshe yuav lom zem thiab noj tsis txob hnav tsis txhawj li os cov me kwv tij Hmoob sib hlub es. Cov ntses no nws yog ib co tseev yooj yim heev, nws tsis muaj quav, tsuas yog tso dej muab tsaug li no xwb, ces muab ntim cia lawm xwb. Nws tsis muaj quav, tsis tau yuav muab phais thau cov quav pov tseg. Thaum twg yuav noj, cia li muab coj los ua noj xwb, ces mam li thau tej nyuag luag me ntsis me ntsis hauv pov tseg xwb. Tam no kuv tab tom tso dej tsaug cov ntses no, es ib pliag yuav muab ntim cia rau hauv xeem txias, thiab kuv yuav xaiv cov loj thiab cov muaj qe. Yog li no yuav ua ob peb yam noj. Yog li no cov muaj qe yuav ua ib yam noj, cov ho tsis muaj los ho yuav ua ib yam noj. Yog li no kuv thiaj tab tom tsaug cov ntses no yuav muab tseev cia es thiaj tau noj rau lub caij ntuj no. Peb ib tsoom me kwv tij Hmoob nyob rau hauv lub qab ntuj no, nej kuj pom lwm leej lwm tus los yog lwm lub teb chaws, lawv txoj kev mus yos hav zoov, mus cuab ntses, sawv daws kuj qhuas hais tias ntses coob thiab lom zem kawg, tiam sis kuv xav lawm hais tias ntshe yuav tsis tshaj peb nyob lub xeev Alaska, teb chaws Amelikas thaum peb no lawm os cov kwv tij Hmoob. Tus ntawm no yog kuv tab zag, tam no nws mus hauj lwm los lawm ces kuv yuav cia ntses rau nws ua tus tu, Peb Hmoob twb ib txwm los hais tias niam khwv tuab txiv khwv peem, laj huab nce txeem, txiv khwv nraum zoov niam khwv hauv tsev. Yog li no kuv yog txiv kuv thiaj mus khwv sab nraud los txog lawm. Qhov no thiaj yuav tso rau kuv tab zag ua tus los tu. Yog li no peb kev ua neej nyob niam txiv txij nkawm, niam los yeej muaj nqis ib yam li txiv, txiv los yeej muaj nqis ib yam li niam. Yog li no thaum peb Hmoob tau puv 120 xyoo los txog, yog li no thiaj muaj lub rooj los hais nws tus laus ntawd rooj plaub rooj ntug thaum ua neej nyob thiab thaum tag sim neej. Peb Hmoob thiaj muab tis npe hais tias yog hais xim. Mas yog li no thaum peb ua neej nyob, niam khwv tuab txiv khwv peem laj huab nce txeem tiag. Yog li no, khwv npaum li no, sib pab npaum li no, es thaum tag sim neej txog txiv los yog txog niam lawm, thiaj muaj txiv cuab tsav, muam phauj txiv dab laug tuaj hais nws laus lub xim ploj xim tuag los yog nws rooj plaub thaum ua neej nyob thiab thaum tag sim neej. Yog li no tsam no kuv mus khwv los txog lawm, kuv thiaj yuav tso rau nws. Nws mus ua laj ua kam los txog los nws tseem khwv npaum li no thiab thiaj yuav tau noj. Yog tsis muaj kuv ua txiv mus khwv sab nraud los, ces kuv cov niam tub los yuav tsis tau noj thiab. Thaum kuv khwv tau los txog hauv lub tsev lawm, yog tsis muaj tus niam los ua los ntshe peb cov txiv tub yuav tsis tau noj thiab. Li no Vajtswv Yawmsaub thiaj li txis ib tug poj niam thiab ib tug txiv neej los ua txij ua nkawm, los sib pab sib hlub. Yog li no peb txhua khub niam txiv txij nkawm ntawm Hmoob, peb yuav tau sib hlub sib pab tiag tiag kom lub neej ruaj khov ruaj ntseg thaum pib mus txog thaum xaus os kwv tij Hmoob. Thaum muab cov ntses coj los tu cia rau hauv lub hnab no, muab ntim rau hauv no tag lawm, tseem yuav tso ib co dej rau hauv lub hnab hauv thiab, mam muab swb zoo zoo rau, yuav tau yuav cov dej los yug cov ntses ntawd, mam muab tso rau hauv lub txee txias, thaum twg yuav noj mam muab thau los nws yaj mam muab ua noj. Kev ua ntses noj yuav tsum ua li no thiaj qab. Thaum tus ntses tseem muaj txoj sia nyob los yeej yuav yuav dej, thaum nws twb tag sim neej lawm los tseem yuav yuav dej nrog thiab. Ntawm no yog lawv cov niam tub tab tom ntim ntses. Thaum ntim tau lawm yuav tau muab dej tso li no rau hauv, es cov ntses thiaj qab yus txawm muab rau dej txias los puag niaj puag xyoo yus thau los noj cov ntses thiaj tseem qab li qub. Peb Hmoob li ib txwm yeej yog noob Hmoob nquag, tsis hais tub tsis hais ntxhais, thaum me me li no yeej niam pab niam pab txiv. Yog li no ntawm no kuv tus ntxhais Nkauj Ntxawm thiab kuv tus ntxhais Xeeb Ntxwv thiaj pab nws niam thiab nws niam tais nkawd ntim ntses li no, yuav coj mus cia rau hauv txee txias. Cov ntses no yog ib co ntses qab kawg li. Los yog tseem yog hnab kub xwb na. Hnab kub xwb. Ntim ntses mus koj ces tsis tau hais kuv muab tso rau sib paws mas tso dej os.